Para king kapasalamatan at kayaduan ding makatuki at ding karelang familia: Lionel Gozum, Gualberto and Rosario Gozum, Alfredo and Alicia Kayanan, Jasmine and Bong Minaves, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir Family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Chena and Sean Malyari, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimwar, Richard Paulo Rey and Ricardo Giao, Narding and Teresing Bautista, Antonio Enriquez Jr., Marita Paule, Christopher, Christina, Mary Carr and Ferdy Hustibaste, Mary Ann Castro, Brian Giao, Gueco, Ocampo, Hustibaste, Sotomango, Dungca and Sunglao family, Carmelina Kayanan, Carolina Manava, Pete and Zenny Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Chasey and Madonna Manlugon, Lester, Janice and Chris Manlugon, Corovic Lansang, Chris Anthony, Nevin Sanchez, Nolly Lagman, Joy Gonzalez, Harold Lagman, Christopher Lagman, Corazon Bolos, Rafael and Hazel Manlutak, Winston, Jenna, Willie, Midel, Ashley, Macy, Faustino, and Elba Kayanan, Elvira and Mike Alabanza, John Carlo and Trixie Marie Alabanza, Evelyn and Nico Remedyo, Micaela Remedyo, Kyla Angel Lynn Kayanan, Roland Kayanan, Jaron Paul Kobaku, Rufina and Natividad Ocampo. Para king makapasubalang kayaduanan di Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, John Alfred, April, Aliana Marie and Anika Kayanan, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, TJ Castro, Bianca Luis Valencia, Abner Eugene Gozum, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Boyet, Roderick and Rexen David, Mark Jenner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Martin and Jem Palo, Cecilia Cruz, Conrado Bisda, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Reynaldo and Clara Batak, Pablo and Leonor Ignacio, Joshua Ignacio, Kristan and Jesselyn Ignacio, Maria Fatima Dorado, Minerva, Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronilo, Jennifer and Jasper Rain Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Vaughn and Mylene Vitug, Jaime and JC Salonga, Edmond, Elizer and Erickson Ramos, RJ Manakmul, Fatima Dolly and BJ Manlutak, Jay and Trixie Carreon, Santiago family, Hannah Caril Lasco, John Paul Magday, Lizelle Cauleng, Froilan Dalit, Jolan and Alan Pineda, Nisha, Nova, Niel and Nicole Ocampo, Angelita Angeles, Sally Santos, Mark Ivan Sanchez, Wenzel De Vera, Rosette Abando, Maria Cristina, Ervin and Clay Sanchez, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shotles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Odarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Crizen Ann Manlugon, Rudy and Regina Ocampo, Aaron Paul Nulud. Para king malagwang kapaldanan di Josie Hinco, Teresita Saraza, Alicia Kayanan, Hannah Carillasco, Patrick Miguel, Salvacion Dizon, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Edward Manlutak, Rosario Gilas, Joanna Margaret David, Angelita Dabu, Lucia Flores, Matthew Magcalas, Rowella Pantig, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Manny Gaza, Cecil Lagman, Emily Santiago, Rodrigo Ocampo, Vicel and Celia Borlongan, Dionisio Cuenco, Terry Davis, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Edeline Milo, Boy Aquino, Karen Bautista, Ramon Tantangco, Julieta Flores, Marsing Lagman, Jane Caborata, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacia Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Joseph Gozum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Keith Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Reyes Magtoto, Paul Castro, Karen Hustimbaste, King Joel and Rona Magtoto, Jaira Magtoto, Peñaflor Malig, Lengleng Gueco, Annalyn Serrano, Flora Tambalo, Nita Gutierrez, Rodolfo Quirino, Sherarina Ramirez, Katrina de la Cruz, Marius Vitug. Para king kapayapan ding kaladua di Efren Santiago, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Tomas, Fortunata, Aiko, Jolo, Marcelo, Tomas, Piwi, Macaria, Simeon, Benjamin, Salud, Gregoria, Susan, Robin, Cecilia, Tomas, Javier, Leonila, Anastasia, Francisco, Lorenzo, Bobong, Anacleto, Irma, Larry, Albert, Marcelo, JJ, Florencia, Maria, Vangie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Consolacion, Priscila, Marcelo, Ruben, Rufina, Regino, Valentina, Jove Carel, Julieta, Dionisio, Mervin, Cornelio, Melba, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto, Medardo, Columbina, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Dorotea, Esperanza, Eleuterio, Romeo, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Natividad, Belen, Amparo, Silvestre, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Ronnie, Percival, Tanner, Tyler, Teresita, Estelito, Lucina, Philip Vincent, Arcadia, Rodolfo, Lading, Karing, Corazon, Luis, Emmanuel, Pepe David, Marisa, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Melba, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Miguel, Maria, Juliana, Jose, Apolonia, Claudia, Nicolas, Apolonio, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Guillermo, Beatriz, Magdalena, Severina, Andres, Clara, Romeo, Mark Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Bernardo, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Domingo, Emmanuel, Piping Between, Santiago, Victoria, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Barbara, Lydia, Reynaldo, Roberto, Alfredo, Aldrin, Venji, Isidro, Segundina, Erlinda, Amado, Angel, Jose, Esong, Endong, Siki, Vino, Meren, Simang, Ilong, Geraldo, Maca, Tiago, Eliong, Francisco, Teresita, Apolinaria, Benita, Zenaida, Ricardo, Lolita, Carling, Clarita, Jimmy, Jesus, Joy, Rosendo, Maria, Ines, Rudy, Rogie, Honofre, Justina, Pablo, Maria Luisa, Elvira, Emil, Belen Mendoza, Jenny Manlutak, Tony Wico, Federico, Zenaida, Roland, Noel, Gina Samson, Aida Narciso, Belen Mendoza, Aurea, Paquito, Leonor, Wilfredo, Reynaldo, Meliton, Gloria, Francisco, Jackie Lou, Dominica, Jones, Lolita, Jasper Charles, Fernando, Froilan Sahagun, Emiliana, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Mario, Tim Monks, Oscar, Domingo, Herminia, Rodesinda, Juan, Eufrasinia, Danilo, Cristeta, Federico, Adrian, Romeo, Magdalena, Francisco, Rita, Abelardo, Edeline, Emerenciana, Narcisa, Jose Senior, Jose Junior, Ines, Jose Carlo, Casimiro, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring kasalanan tamu at pamagkulang king Dios karing kaparang tau, anyaduan tayung pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pung inimpurian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mamu dapat mapilit na keng agkatan ning Anak mung tuki kaya, anting tapat nang alagad, ibuklat mo ring kaisipan mi king kayang sala, ipayabut mung pakibatan mi ing kayang lugud, at ipagkatiwala ing sarili mi kaya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Isaias. Kanitang misan a panaun, mengapakarine lo ring tribu nang Zebulon at Neftail. Dapot megdala yang dangalan ing daratang a panaun para karela manibat king Mediterraneo papunta king dane aslagan karing lugal a atyu lipat na ning Jordan, at pati na king Galilea, mismu a panuknangan da ring dayuan. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king kakarinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing pigkalub mu karela, o Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula ra ding tau neng titipunan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da, keya yang leko, at pati na ing tambayuk king karelang pago. Ika, o Ginu, ing sinambut king bansa a menalipus ta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la, antimo ing pamanyambut mu karing sundalos ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ning Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Metung mung bage ing adawan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templu na sa karin ku manuknangan, king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu at e ka tatakut, wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning apostol San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ausan da ko kapanamdaman king lagyu ning Ginu tang Jesucristo. Mikakasundu kayu, ikayung sabla, king kekayung pisasabian, ban e mika ating pamisagsagan kekayu. Misasanmetung kayu king pamisip at parasan. Kapatad, abalitan ku king kapamilatan da ring mapilan nang tawan Cloe king mipapate kayu kanu. Ing buri kung sabian ya iti, ing metung kekayu, sasabian na, "Aku kang Pablo ku," ngana naman ning metung, "Aku kang Apolos ku," ngana pa ning metung, "Aku kang Kristo ku." Mengapirake ne wari i Kristo? I Pablo ya wari ing mipaku king krus king uli yu? Mebinyag kayu wari king lagyu nang Pablo? E na ku tinubud Kristo ban maminyag, nune ban ipanaral ke ing mayap a balita, at ipanaral ke e king pamagsalitang manalumpakan king kabiasnan tau, ban ing kamatayan nang Kristo king krus e mipayalang kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Jesus, penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Pepakayapan na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanandaman. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabud abalita nang Jesus king i Juan sinukul de, meko yang papunta Galilea. E ya menatili Nazaret, nune minta ya't menuknangan Capernaum. Ing Capernaum, metung yang balen king bebe ning dagat-dagatan ning Genesaret, king teritoryu nang Zebulon at Neftali, ban matupad itang ula ning propeta Isaias, labuad nang Zebulon, labuad nang Neftali, banda king dayat malat kangatbanan ning Jordan, Galilea da ring pagano. Ing balen a makalugmuk king karulumduman, menakit yang maragul a sala. Karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sunlag ya. Manibat na kanita, megumpisa yang menaral i Jesus, anti kanini ing sasabian na, "Sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan, uling ing pamag-ari ning Dios malapit ne kekayu." King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon a mayayaus Pedro, at i Andres a kapatad na. Mibabaldug lang lambat king dagat-dagatan. Ngana karela, "Tara, tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin likuan da la ring karelang lambat at tinuki la kaya. Sinulung na pa ing kayang pamaglakad at ikit na la ring adua pang mikapatad a anak nang Zebedeo, i Santiago at i Juan, atilu king karelang bangka, kayabe re i tata ra. Sasadya da la ring karelang lambat. Inaus na la naman deti, kanita mu rin, likuan da la ring bangka at itatara, at tinuki la kang Jesus. Leganasa nang pintalan Jesus ing mabilug a Galilea, tinuru ya karing karelang sinagoga, at penaral na ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios. Pepakayap na la naman ding tau king miyayaliwa dang sakit at kapanamdaman. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap a mayap ku pu panamdaman. Lalung-lalu na atin kung bayung luklukan. Binye ne pung tangabling banal. Dakal pu salamat kaya. At panupaya yu pu, misan na ku atang lulukluk neng manaral ku. Ban mipainawang bagya. Okay. Kabayat na. Okay. Ya. Para parehu tanang makalukluk kanyan. Okay. So, milabas ne pu ing Pasku. Milabas ne ing fiesta nang Santo Niño, napun fiesta Santa Ines. Milabas ne rin ing fiesta tamu, anyang December 30. Deng bisita tamu, memanuli na la. Deng balikbayan, mibalik na la keng obra da. Pati reng tauling bisita na ning Ginu, reng Three Kings, mibalik na la naman king lugar da. So, yari na ing eganaganang selebrasyun. Nanu na ngeni? Keng liturhiya tamu pu, ausan de iting panahun a iti, kaybat na ning Pasku, ordinary time, ngana pu. So, keng liturhiya, ausan de iting panahun, kayari da ring dakal a selebrasyun, pangkaraniwan a panahun. Ordinary time. Pero nung lon ye pu ing Ebanghelyo ibat kang San Mateo, e ordinaryu ing gewa na ning Ginu. Megumpisa neng penaral ing mayap a balita, inaus na la ring mumuna nang alagad, tinuru ya, uluan na la ring dakal a masakit, papasyag ne ing pamagari ning Dios. E pu ordinaryu ining gagawa na ning Ginu. Maragul, makapagmula nang bage ing megumpisa nang daraptan. Pero ausan tayang pangkaraniwan a panahun, ordinary time. Aku man pu minsan abak mimisip ku, nanu ing bie ining bie liban ku, bie pari? Neng kai malulumud ku pu karing sakramentung gagawan ku, pamaglanyang karing masakit, pamagkumpisal ampong mialiwang sakramento, mangaragul lang bage. Pero kayari da reti, nanu na? Nung lon ye ing bie yung talasawa, makanyan ya naman, manibat nyang kinasal kayu, magparagul anak, mitalakad bale, magumpisang negosyu, mangaragul lang bage reni. Pero kayari da reta, nanu na? Ini pung milabas a paruminggu, me-involve ku karing apat a kasal, karing paunakan ampong kakaluguran. So, maragul a selebrasyun, masanting a hotel, manyaman a pamangan, dakal ekek, dakal selebrasyun. Pero kayari na ning kasal, nanu na? Balu. Kayari mi pung mig-meeting deng PPC napun, dakal ke pisabi. Kaybat reng dakal a kutang, dakal a argumento, dakal a sisti, dakal a pisasabian. tungkul keng heritage, tungkul keng tradition tamu, tungkul keng gagawan tamu. Kayari da reta nanu na. At aisip ku, there must be more to life than this. E na kabud dening mangaragul selebrasyun, maragul a granding kapagmasusyan tamu. Bisa tamu uli, muli tamu't muli king ordinary bie tamu. So, isipan ke pu ing pangapari ku, makanini ya mu, makanini mu, magmisa, papangumpisal, deng sakramento. Malilili ku pu kening kutang a makanini, malulumud ku kening palaisipan a makanini. Anggang aganaka ku. Wa pin aku. Mie tula kanaku minsan abak, linual ku pu keni pisamban. Disan ke ing mumunan diling taung linub keni pisamban. E ya man linub. Tinalakad ya mu ketang pasbul, malugud yang dinuku, dinaun ne siguru ing bie na at ing obra na pati ngapun, sinaguli ya mu, kaybat na nita mengurus ya, meko ne. At anyang ikit ke, kelian ke, at inatu na ku naman. At aku kanyaman pakiramdam, anyang milyari ita. E ku naman akalinuan, anyang minsan maglakad ku, anggat panapun. Ikit ku reng dakal a anak, mamialung la pu kening parking lot, malualas, alang pakialam, gugulisak, pupulay, magsaya. Anyang ikit da ku, memulay la ngan, "Among, among, among," at kinawal da ku. E pu akalinuan itang laya ampong tulang penamdaman ku, anyang ikit ku reta. Or minsan abak, atin kung ikit metung matua, mag-bike ya. E man maliswas, e man munta keng metung a lugar, ali. Susubukan ya siguru ing bike na, durut-durut keni king patio, baka mag-exercise ya mu. Anyang ikit na ku, tinuknang ya, kinuldas ya, kinua ne ing gamat ku, at siniklod ku. Aisip ku, ing pangapari ku, e ya mu tungkul keng magmisa, magsakramento, papangumpisal, maglanya, o, kayabe la reta. Ali. Ing pangapari ku, mas manakit kung kabaldugan, kareng ordinaryung penandit a makanini. Na atin kung akilala, inatu da ku, atin kung apansin, at akayabe kekayu. The ordinary things in life. Ilang babie kabaldugan kekatamu neng kai. Ing bie pu e ya tungkul kareng mangaragul a bage, kareng mangaragul a selebrasyun. Nung lonyo reta, kapilan la malilyari reta, once a year. Mikasal kayu, minsan mu keng bie yu. Wedding anniversary, once a year ya ita. Birthday yu, once a year ya ita. So, nung basi ya kareta ing bie yu, o nang gawan yu the rest of the year. So, bisa tamu uli, lungub tamu kareng simpling, ordinaryung pulai ning pamibie-bie tamu. Na ausan tamung pangkaraniwan, ordinaryung penandit ning bie. Deni pu ilang kabaldugan na ning bie. Aliwa ing pisamban a pagmaragul tamu, aliwa man ing kultura ampong heritage tamu siguru, aliwa. Aliwa man deng PPC, aliwa man deng organisasyun, ali, ali. Nune nanu ing talaga ing kabaldugan na ning pamiyabe tamu, ning pangaparokya tamu, ning pangapisamban tamung heritage. Retang dakal a penandit miyabe tamu, ne, maganta tang abe-abe ngeni, no, potang luluwal kayu mipanatu, potang miyabe-abe kong sisimba keni, potang akikilala yu reng kayabe yu, potang reng abe tamung manalangin, potang pagtyagan talang pakiramdaman detang dakal a lagyung manyad karing kekatamung panalangin, potang panalangin tayang metung at metung, dening ordinaryung bageng areni, ilang babie kabaldugan keng bie tamu. Mimisip ku pu, nyang babasan keng Ebanghelyo. O ba't kaya anyang inaus no ri ning Ginu ri Simon Pedro, agad lang likwan ing gamit, dalambad da, tinuki la kaya? O ba't anyang inaus na la rin ing mikapatad a i Andres, likwan de i tatang da, likwan de i maka, agad lang tinuki kaya? Talaga bang maimpluwensya ya ing Ginu? Ma-powerful ya? Minsan mung aus, tuki la ring ausan na? Anggang kaku na gawan ita ning Ginu, e ku tuki e. O ba't tinuki la kaya? Maniwala ku pu atin milyari bayu ita. Bayu na la inaus, ita ing maragul a penandit ning bie ra, bayu na la inaus, siguru ating milyari bayu ita. Itang akayabe na la minsan king pamanasan. Itang sinake lang bangkang gato-gato king dagat, alang pupuntalan. Itang mitipun la king api, manderang asan. Itang mipapagkwentu la king bebe dagat. Itang miyabe lang maglakad. Minsan, reta siguru ilang aganaka da. Anya-anyang inaus no ning Ginu, aganaka da ita. Wa, akayabe mi ya minsan yan, ordinaryung aldo, akayabe mi ya, akasulu mi ya. Ay, ita, buri mi ya, tara, tuki ta kaya. Anya agad dang likuan ing gana-gana at tinuki la kaya. So, nanu sikretu na atin yang magnet ing Ginu? Ali, ali. Nanu mekumbinsi karelang tuki la, uli da retang simpling, ordinaryung bageng piyabe da minsan king bie ra. Amen? Amen. Ing bie tamu pu, wa, importante la reng granding, maragul a selebrasyun. Pero e ko pu magbasi karin, neng kai ing puntu na ning bie, retang dakal a pinandit ning pamiyabe tamu, retang simpling, ordinaryung bage, mamilatan kekatamu, retang dakal a pinandit, inatu da kayu, apansin yu ku, mengani tang agnan-agnan, meglakad tamu, memasyal tamu, miluklukan tamu, mipagkwentuan tamu. Deni pu ilang talagang sangkap na ning bie, na babie kabaldugan kekatamu. Amen? Amen. Tauli pung kwentu. Minsan pu ating miasawa, bayu lang kasal, mekatalakad lang bale, maayus la bie, masanting milalabas keng bie. Minsan mipagising lang masisilab ya ing bale da. Masisilab ya. Metaranta la, ala lang aligtas, maski nanu mu. Anyang mida ne ing silab, dening miasawa, lalu ne ing bale. E da balu nang milyari karela. Menapnap, megisan, inggang pinundar da. Kaybat ing babai, megumpisa yang linakad ketang dati dang bale. Memulut yang retang agamit ang pwede pa. Sanduk a e mesilab, kutsarang pwede pa, retang platong pwede dang wasan at gamitan. Isipan na kasi pin ning asawa na. Nya linawe ne gulut ing asawa na. Atyu ya mu ketang dati dang bedroom, makaduku ya, mamulut yang abu. Lepitan ne nang pupulutan na ning asawa na. Deng abu palang areta, ila pin deng minuna dang love letters, anya mipaglolo na pa. Kaya pa. Wa, importante itang gamitan da, sanduk, kaldero, kutsara. Pero ing lalaki, ikit na ing mas importante, detang minuna dang love letters na abu na mu ngeni, ilang titipunan na. Itamu man pu makanyan, kalinuan ya ing fiesta, datang ing panahun, kalinuan ya ing Pasku, ekad kalinuan ya man ing altar a masanting tamu. Pero ing tandanan tamu, detang simpling, ordinaryung penandit na piyabe tamu lalam ning grasya na ning Dios. Amen. Salamat pu tang abling, nining alagu ku luklukan. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios a magnasang akilala ne ning balang metung. Nga tamung manalangin, Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ding sablang tau maging alagad nong Jesus a Ginu tamu, ban mikakamalayan long ing Dios kayabe re angga king kapupusan ning panaun. Manalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban maging sapat kekatamu ing tunggen da katamung anti ing Ginu, mibie-bie at mate kalupa na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban tanggapan tamung ibat king Ginu ing tetagan misakuil king sabla nung kailangan ban atukyan taya king dalan ning ganap a bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ding alagad nang Jesus magtamasa lo king saup at inspirasyun ning metung at metung at akilala ing e la magdili-dili, potang magobra lo para king panyulung ning kayarian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ayatad tamu ing kapayapan king balang metung, at ban akilala ring tau king ing Dios lugud ya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ronald ampo i Hazel Reyes, Jerry at Jervy Bacani, Adrian at Jeroni Federigan, Christina at Roberto Justimbaste. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Apple Nulud, Pedro Angeles Jr., Baby Castillo, Reynaldo Di Malanta, Edelmira Kayanan, ampo i Vicente Ocampo. At para king payapa dang pamaglakbe di Jericho Serrano, i JC, i Litz, i JR, i Sec, i Carmen, ampo i Esper. Para king kapaldanan nang Ceci Lagman, ampo i Zon Vitug. Para king intensyon nang Lea de la Rosa, king kaladuan nang Danilo Mendoza, at para king kapasalamatan deng Kulala family, at para karing organisasyun deng Legion of Mary, at para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing familia tamu, at ing sabla tamung intensyon, tahimik tana ngening idaun king Dios. Ginung Dios, pagkapilitan ming pareung masigasig manalangin para karing kasalang mi't kakaluguran. Mananu na sanang ikami at ing kabilugan mung Iglesia, maging ing sabla-sabla ya karing e gana-gana, ban akilala ra ka kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya at Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan. Anya pung milabas a Domingo, mig-announce ku tungkul king kekatamung basura, makarine at makalunus a sitwasyun tamu keti Betis. Atin la pung sinabi kanaku ring Thursday group, mas grabe. So, e mu basura, menakit la pung pakadikit bubble gum karing luklukan, dukit lagyu na ning anak. Pengaskas da ke luklukan. Anggang balang Domingo pung mag-announce ku makanini, nung e yu babanten ding anak yu, nung e yu tuturuanan ding anak yu, mawala pung kwenta. So, sana pu, saupan mi panyaup ta kanini, turuanan yu ring anak yu, e mu itang e la magdalang basura keti pisamban, nung magdala lang nanuman kakanan o nanu uli da, at e da panyiran ing gamit keti. Pakisabi pung mayap. Ala mu kanaku ini, nune kareng anak yu pu, nung e yu turuanan, mayalang kwenta ngan ining panga-heritage tamu, mayalang kwenta ining legua na ning pisamban tamu. Nung e da pu akilala ding anak ing dapat dang pangalagaan iting treasure tamu pu, ne pu. Pakisabi pung mayap. Turuanan yu pu ring anak yu, ibawal yu la ring anak yu. Ita pu. Kaybat atin pa pu metung, e tamu mu mikalat basura. Ini pung milabas a selebrasyun, e ku balu simbang bengi o ranyang fiesta. Atin tamu pung mawawalang mga 40-ng luklukan a plastik. Pota pu ayuli yu la, lon yu la atin la lagyu, SAP, Santiago Apostol Parish, pota pu adala yu bale yu, pota pasyalan da kayu, akit ku la atyu la karin, dalan ke anggang e yu sabian. So, paki-check yu pu reng luklukan yu, pota mekauli ko luklukan, karening kekatamung luklukan keni king pisamban pu. Kaybat, makisabi ke pu, pota atin kong lumang litratu, lumang larawan, lumang obra maestra di ingkung yu, di bapa yu, nung pwede pung andaman ku la o anyaduan ku la para pu kening kekatamung museum. Sabian ku pu kekayu, ingatan mi la, midinan la lagyu, i-secure mi la, ban kanita miyabe la pu karening pagmulalan tamung kwentu na ning kekatamung heritage. Tutuki pu, nung apansin yu pu nyang milabas a fiesta, tanaman la reng dekorasyun keti king altar tamu at na pu kasanting. Manghinayang ke pu kasi, neng kaybalang Domingo, gagastus tang bulaklak, magamit la minsan, kaybat na nita, miyugse na la, gagastusan ta la pu reta. So, makisabi ku pu ngeni, pota atin kong masanting a tanaman, nung pwede yu keng param, balang Sabadu ampong Domingo, para gamitan la keni king altar tamu, para i-display, pampalagu keng altar. Kaybat na pu nita, ibalik mi la rin pu kekayu. Paburen yung mamulaklak, potang atin lang bulaklak, dala yu keti. Potang ala nang bulaklak, bie mi no kekayu. Makanita pagbulaklakan yung pasibayu pu. So, andaman mi la mu pu para pangdekorasyun keti king altar tamu pu. Yari na pu itang bulaklak la ring kay, masasayang mu pu ita. Kaybat pu, ing eleksyon para karing bayung presidente ning Fiesta Committee, maganap ya pu keng mumunang Domingo ning February, kaybat na ning misang alas 5:30 ning gatpanapun, February 5, keng tutuki pung bulan. Kapanyausan pu king kapatad tamung kakasal, i John Patrick Laksa ning San Agustin, kasal ya kang Carissa Zaira David ning San Juan, keta pu king Lord's Ascension ing kasal da keng February 6. Tauli pung dili, buri ta la pung kilalanan, pasalamatan at palakpakan deng kekatamung media group, Santiago Apostol Media Group, palakpakan ta la pu, rening kekatamung. Ila pu reng unsung heroes tamu, e la man papapansin, tahimik la magobra, bayang mi-live cast ing misa tamu, ba tayang atukyan retang programa tamu, mialiwang aktibidades anyang fiesta, masipag la pung manigobra, ban kanita akit tamu, live streaming, inggang seremonyas tamu. So, dakal a dakal pung salamat at mayap a oras king kekatamung media group. At kekayu ngan pu, dakal a salamat mu rin. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Agkatan ko reng mig-serve ngening pisamban. E ko marine, e ko mumuli, magalmusal tamu kaybat, ne? Ganakan la pu saguli reng anggang taung manyawad karing kekatamung panalangin, detang dakal a mebasang intention, deng familia tamung pasaup karing kekatamung panalangin, ampo reng kakilala tamung mangailangan pamanulu, mangailangan tagilanu ning Dios, balang midinan sikanan. Pwede yu pung ipatung ding wanan yung gamat karing pusu yu, ganakan ding sablang taung bahagi na ning bie tamu, na meging sangkan dahilan ban kanita akilala taya ing Dios. Deng anggang taung manyawad karing kekatamung panalangin, deng anggang taung pasaup karing kekatamung panalangin, or nanuman bahagi ning katawan tamu na mangailangan mu naman pamanulu. O Dios a Ibpa mi, atyu na ke na naman keti, manyawad king kekang saup. Ordinaryu at simpli kami mung tau, Ginu. Pero ikaming ordinaryu at simpling tau, ikaming bubuu king kekang pisamban, ikaming bubuu king kekang parokya, ikaming bubuu king kekang balayan. Saupan yu ke pu, tagyalan yu kami, uluan yu kami, king nanuman kapanamdaman daranasan mi. Ganakan mi la pu deng kapatad mi at familia, pengari, kakaluguran a masakit mu naman atyu king pibale-bale da, manyawad king kekong pamanulung gamit. Saupan yu la naman pu at tagkilan. Dinan yu ke ngan sikanan at kapaldanan. Pisasan metung yu ring familia mi, bendisyunan yu ring anggang anak mi, bendisyunan yu la ring anggang taung akakatabmu mi king dalan, kilala mi la man o mas importante, e mi la man kilala. Saupan yu ke ngan pu, tagkilangan yu ke ngan pusu, dinan yu keng pamanulu king nanuman bahagi ning katawan mi a ating kapanamdaman. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus, king saup ning Birhen, king pamantabi ning kekaming patulunan i Santiago Apostol. King lagyu nang Jesus mipaldan kayu. King lagyu nang Jesus mipasiknangan kayu. King lagyu nang Jesus kumayap kayu, at ding sablang kakilala yung ating kapanamdaman. Amen. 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 At deti ngan pu, daraun mi king malugud ming Indu, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ini pu ing simple tamung assignment ngening paruminggu. Ngeni pung paruminggu, ing assignment tamu aldo-aldo. Panikuanan yu pung kalyan, mitmung lugud, mitmung yumu, deng anggang taung akakatabmu yu, kilala yu man o ali. Malugud yu pung atuan deng anggang taung akakasalubung yu king dalan. Ita mu pu, dakal pu salamat kekayu ngan. Mag-bless ku pung holy water, kaybat na ning final blessing. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.